Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ’ncheukeu zie 22 kum 2022 sum mai hechu gu Zeme News ma nsa Zeme kone i ne haimena hangge lia gai dai ra de lei. Government of India, Ministry of Information and Broadcasting, Central Bureau of Communication, Tamenglong District, Manipur ge ’nzenai ’ncheukeu zie 21 kum 2022 dam mai ge Christian Grammar School Campus, Tamenglong HQ ge International Yoga Day mipum riâ tew nua zai mipum riâ tew ’nchâ gaibe mai ze chî bam ra hangge tatkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai chipaube program ge Tamenglong gu Second OC Fire Service Azang Guizong Penme ne Guest of Honour chang gai de lei ze kacheu lei. Zai instructor IOMA Azang Daniel Kamson ne resource person ze chang gai de lei ze kacheu lei. Zai program ze chu rabe suage Tamenglong gu Field Officer Central Bureau of Communication Azang Dirai Pame ne ngau kahedaube sam sa gai lu ze program ze tatchu de lei ze kacheu lei. Zai chige Guest of Honour Azang Guizong Penme ne sa ze, anui ziemmena pum du ze teimi ze tei rabe pegi la lei. Pelam â ne anui pum yi ze bambe ze kechâ rangkâng sone i ’ngkeu lei ze kacheu de lei. Zai yoga kantabe zai yoga tewbe gene mipum ge mipeî tew ’nsia rabe, zai mipum tew ’nchâ rabe hangge i kangkeube la lei ze kacheu lei. Zai chi program tatkeube ge public rally du bam, zai group discussion du bam, zai quiz competition du bam, zai chi quiz competition tewbe gu prize distribution peibe du bam, zai photo session du bam de lei ze kacheu lei. Zai sam peichi gaibe peu Information and Broadcasting Kukamlak Pame ne sam ze peichi gai de lei. Zai lopa kechumbe ZBA Zeme Baptist Association Youth Triennial Conference henariame wang ze ’ndui dai rabe ze, wang dai rabe tingkum kum 2023, keriekeu hezie 13 gene 15 riâ Tungzie Baptist Church Assam gene ’ndui dai gu lei ze kacheu lei. Zai chi wang ze kanduibe ge sampui tei ra hangge theme, The Beauty of Youth, pelui yibe henaria chige herasam sa ramme Tamenglong Tausiam United Baptist Church gu Reverend Doctor Arai Riame Pastor ne sa gu, zai Dimapur Zeme United Baptist Church Doctor Ilunglule Pastor ne du sa gu, zai Executive Secretary ZBA gu Reverend zai Doctor Sahingmak Neume ne du sa gu, zai Delhi University gu Assistant Professor Shri Jeremiah Pame ne du sa gu lei ze kacheu lei. Zai chi kanduibe ge Chief Guest hesang pei chang ra hangge former Executive Secretary Zeliangrong Baptist Association, Nagaland and former missionary NCL Assam, NMM gu Reverend Bikau Pame ne chang gu lei ze kacheu lei. Zai chige Guest of Honour hengeutewbe hesang chang gai ra hangge Zeme Naga Baptist Church Tamenglong Chairman Pastor Council ZBA Reverend Namreikeu Pame Pastor ne chang gu lei ze kacheu lei. Zai chi kanduibe ting ge mâ yibe zai sam yibe ramme ketei gai ra hangge Meghalaya Shillong gu Regional Director zai Regional Outreach Bureau, Ministry of Information and Broadcasting, Government of India, Doctor Ingam Pame benai Manipur Imphal gu Doctor zai Pastor Zeme Baptist Fellowship Razie Neume ne ketei gai gu lei ze kacheu lei. Zai chi henariame wang ze kanduibe ge solo competition heleu tew kahelitbe du bam gu lei ze kacheu lei. Zai chi heleu tew kahelitbe ge tew ra hangge heraki leu gene number 128 leu ne tew gu lei ze kacheu lei. Zai chige heleu tew helit neime leine hangge pe gu pe gu state gene du helit ra hangge pehî ze pei gu lei ze acheu. Zai state kechum ge chige first, second, third bam gu, chige duilume hang chum chum pelane state kechum gene hang sekui aime dui runne Tungzie Baptist Church ge heleu ze helit ra lei ze kacheu lei. Zai aize solo competition heleu tew kahelitbe run mak ze heleu kibau choir competition ze du bam gu lei ze kacheu lei. Choir competition tew rabe leu ze heraki leu ge number 410 leu ne tew ra lei ze kacheu lei. Sam peichi gaibe peu Baikibau Riame, Youth Secretary, ZBA Assam, Manipur, Nagaland. Zai Assam Silchar Cachar District ge hemai luke tingruibe ziegene hedui nai ze, hedui ze lobeibe ziegene, Zeme student, Zeme leusiname ramme, kechîngme du zai henapoine ramme du lung hereu sang ze lamui de lei ze kacheu lei. Hemai luke tingrui ze Barak nggeuki cheube ze mbeuki ze hedui di hang ze, Silchar Kuiki Cachar District ge hedui ze nai ze bam luage, hedui ze di sang dibe ziegene hedui peranchibe, zai hedui lobe ze peranchibe ziegene, chige Zeme student henapoine ramme bam ramme je rescue team ramme nri pe ra hangge wangchi lak ze hedui peranchibe ziegene lamui lei ze kacheu lei. Zai Assam Haflong Dima Hasao District gu Zeme Student Union, GS Apum Daime zai pe gu team ramme ne chuna rescue team zai SP Superintendent of Police Cachar District gu MLA aime ramme je phone ze tew ze mpau gai de lei ze kacheu lei. Kagene chi berang geuki gene hedui di hang ze Silchar kuiki lui ze hedui lo ze hedui di kaksangbe ziegene henei ze wangchi lak ze Zeme student, Zeme leusi napoineme hereu kesang ze la lei ze kacheu lei. Kane mina hangsam za Dima Hasao District gu Zeme Student Unionme team ramme ne mpau gai beibe ziegene Assam Silchar University College ge hangsam za relief pei ze hangsam dong wang ai ze lamui de lei ze kacheu lei. Kane chi Cachar District hedui lobe bam ge Zeme leusi nam ramme mina hanghimreu teset riâ hereu sang ze tat du tat nrui chi lak ti ze penui ki hedui ne naipui dibe ziegene bam gai rabe bam hang du ga ze lamui lei ze kacheu lei. Zai chi Cachar District hedui naibe bam ge chuna current electricity ram du ngga da, zai airunne mak ze mobile network du ngga keu kam de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene penui je helak ra hangge hereu kesang mau mak ze penui hereu ze bam leuse du mâ du chi ta gu de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Dima Hasao District gu Zeme Student Unionme ramme Cachar District ge besuitewme zai policeme ge besuitewme ramme ze chuna aime bau Zeme student, Zeme leusi name mina hanghimreu peirei stranded team ramme je nri pat sing ra hangge penui lai kai ze tâtew ze mpau tat ze lamui lei ze kacheu lei. Acheu leuse du chi Cachar District ge hedui lobe ze hedui peranchi kaksangbe ziegene penui mpau tat ze bam leuse du rescue team ramme wangchi lak ze la lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui Zeme Dima Hasao District gu besuitewme ramme, zai airunne mak ze council ge tâtew ze bamme besuitewme ramme, Dima Hasao District ge besuitewme benai Assam State ge besuitewme ramme ze Zeme leusi nam ramme Silchar Cachar District ge hereu ze penui ki wangchi lak ti ze bam ramme je nri pat kai ra hangge mpau gai ne i gu lei ze kacheube ze chitau gai de lei. Zai airunne mak ze chuna Silchar Cachar District ge Zeme studentme ramme mina himreu si ze himreu peirei ze hereu ze bamme hedui lo zai hedui naibe ziegene penui mâ du tewdau lak ze bam ramme hangge haimena kelum gai ra hangge aigene nangnui haimena ze chitau gai de lei. Zai Dima Hasao District Laisong gene hezai chak tatbe mpuiki ge bridge poine kaha poine sia dibe ze EM saibe Shri Paudaming Riame benai MAC saibe Nawa Daime ne penai ne penai gu workerme je ngua lu ze kaha restoration tewchu dai ze kaha teleu chu dai ze ring pipe kechibe kaikak dai de lei ze kacheu lei. Zai penui ne sa ze kerai mai ge tingruibe gene gari mpui tew nsiabe sona, hemai loke tingruibe gene gari mpui tew nsiabe za ran ra hangge num gai lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chuna mpuiki ramme tewtat ze bambe ze peting misongga ze tei gai ni de lei ze kacheu lei. Aigene nemai ’ncheukeu zie 22 kum 2023 sum mai chu gu Zeme News mansa loi gai de lei. Nangnui ne pi gai zai ’ngking gai beibe ziegene haimena ze to de lei.